Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji along kahumridam. Center Dikimo apam along aningkanvang asonthot thakthaksi pining lethot ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan chesik chedangponbom tanglo. Lapen aningkanvang pen pining prekjek ason thekponlong tahai pusi nangpachinidun. Lapen thu terang 19 an aterang chetongji puta nangpachinidunthu. Phuloni pen Bari Thetokbi report, Time News Diphu. Nipi alam chinghon chenam apharman pen nelitum pini dak Dengkimo apam along nelitum nanghumrilo, lapen kevangji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along dak Dengkimo apam along sitame nelitum pini lethot ta nanghumrilo, ko-an si ketang ketangte ma do, lasi non nelitum along do Karbi Jutang Asong Phuloni ahavar amei aphu do, alangliphan si neli arjupon-ikpo, labangso dak nanghumri aputhak, kehai, labangso non kekim rangbom, labang ke non la festival aphrang aphrang tangji ma laso. Labang ke asapso keklem klemdet chet apotsi tangdet labang ke un-edetji. Seta lapen an nujok parjapo, ladak sira chek ni rak tun pensi ladak la festival sek suai dorji la ke kekim. Ta la pachun pamei aphan abang ke la festival dosi klem pame kapo. Te non phan ko-an tangtang la kekim, kekim kerang abang. Ladak non amat la itum theklonglo ke ya. Itum non amat ke langdam pulo tangte kechun son 50% ke suselo. Itum non amat ke pen kadokave ta arpu do atum la reception committee along arpu do atum ta sang nangpi pintin si klem chepaduk pikpiklo, ajo naro dak klem sang nangpi pinlo, lasi ning chethe, mane chun pame kaji. Alon alir alon do pensi chun pame kai pusi ning chethe. Aningkanvang pining lethot, pining sitame a-unit pen along rong rong pen ke a-unit kam vangchet je ason do ma. Pachuneng abang kadokave 18 unit an abang, pining abang Jaipong pen kevangji alam arjulonglo. Chuneng pen unit isi, ingka terang isi, chepate atum nangkebaji asonsi chethekponlonglo. Halaso aterang atum labangso a-festival along la koson pensi kevang nangji ma, kosonsi kedo kethak nangji ma, halaso aterang atum aphan nangli pen kopi puji, kopi pachiniji. Nelitum kedamtang ni kepho aphrang itum pinkhat alo tokjir pen palilo. Sa hadak abang nelitum ketok pinkhat alo abang le halo hadak kechepate ason do-an ta chepate lap nangji. Lapen ke aron ateng pen pindeng sumpot Karbi pindeng kepachan aphan tema, jutang jubat lam kepachan aphan apotsi dak abang ke pindeng sumpot sita itum Karbi pindeng si chingthang lap nangji. Pen kangri kangkrang pen vangvedet nangji. Asonsi nelitum pinkhat ponlo. Pen ke la kadokave arat aphan ta nangkelangdun arat atum an aphan ta ingsamjin. Pen methang akhei lun, jutang jubat kachinghon amen pen kangri kangkrang pen nangveda. Mena pindeng sumpot pen nangchingthangdun pen alir alon nangpidunte beparji pusi chuningri ponlo. Chorolo, ehai, Phuloni Karbi Jutang Asong Phuloni aro amei aphu aphan la-an lam karna pidun thek apot, ansi lam thek tame ington koplo kardom.